Сара сгәы ԥжәоит, иахьа иаҳҳәап, аҵакы ззымдырӡакәа аныҳәаҿақәа зҳәо иҳацәцаз убрахь иҟоу анцәа илымхын ҳәа. Зеиԥш ажәаны ирҳәоит, ҩыџьара-хыџьара избахьеит, убри зҳәо ила сҭаԥшуеит, ивараҟны иҟоу аԥҳәысеиба зыҷкәын заҵә дҭахаз, ведрак аӡгьы лызнеигаӡом, ҵәыцак ахшгьы лиржәӡом. Арыцҳара дышҭагылоу ибарҭоуп. Ҳашьцылан иаҳҳәоит акәымзар, гәыбылрак аҵаӡамкәа иаҳҳәоит. Анцәа иакәым сумырҳәан, даҽа рыцҳарак аӡы ааԥшылошәа збоит. Ҳара иҳамоу ахақәиҭра зҟынтә иҳауз дырны, уи ҳахаҵгыланы ҭабуп ҳәа ҳәашьа ҳанақәымшәалак, даҽазнык иаахаҳауеит. Ҳара аибашьраан зхы ақәызҵаз, аҭынчра ҳзаазгаз, иаԥсыуоугьы, иаԥсыуамгьы, иҳашьцәоугьы, иҳашьцәамгьы, аиаша изықәԥоз, урҭ ахьҳархәыртә еиԥш ҳлеир, ҳаӷеимшхароуп, шәирак аҵкыс иаҳзеицәахо. Иахьазызны абра зыҷкәынцәа апарк аҿы анышә иамадоу рҟын анацәа ааины ашәҭқәа нықәырҵо, ираҩсны ианцо, мамзаргьы ԥыҭҩык аҷкәынцәа аттаҳәа ицәҳауа иантәоу, сгәы сыхьуеит. Сгәы сыхьуеит иԥшьоу аҭыԥ аҟны аҷкәынцәа аҭынчра ҳзаазгаз рҳаҭгәын аҿы ранацәа рнықәуа, ранацәа рхы ианыцәҳауа иантәоу, уи аԥҳәыс иааиз зыҷкәын инышәынҭра ашәҭқәа ақәызҵо лгәыхь ахаангьы иақәтәаӡом. Убри длыцны иаҳҳәап, днеир, лнапы кны амардуан дахьхало длыцхалар, уи лыхәра ӷьозшәа лгәы иабо.